Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe lôn angkat jaroe, lôn beuet jaroe nyoe ngon jaroe uneuen, kon jaroe wie. Nyoe jaroe wie. Jadi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Alhamdulillah, uroe nyoe geutanyoe jeuet tameurumpok lom bak siaran langsung, bak program siaran langsung Syekh Igam. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. La haula wala quwata illa billah. Saleuem sabe-sabe keu droeneuh mandum, saleuem peumulia, hana pri-pri. Uroe nyoe bak tanggai 24 Desember 2021, alhamdulillah, ulôn tuan ka 56 thon umu. Jadi, mantong geubi umu, mantong geubi keuseuhatan, mantong terlindung dan mantong Allah rida dalam setiap perjalanan. Subhanallah, uroe nyoe lôn akan lôn bahas persoalan Aceh dari yang informasi yang berkembang di dalam nanggroe maupun di luar nanggroe. Jadi, siaran langsung atau program siaran langsung Syekh Igam nyoe adalah saboh wadah untuk menyampaikan informasi-informasi dan menyampaikan berita-berita peue mantong nyang teujadi menyangkut dengan persoalan perjuangan Aceh. Baik nyan masalah MoU Helsinki nyang ka hana lé, maupun peue langkah-langkah ketika MoU nyoe ka tamat atau ka hanjeuet lé tapeurpedoman kepada MoU Helsinki nyan, berarti MoU nyan adalah gagal. Jadi, alhamdulillah, mandum aneuk bansa uroe nyoe ka geupaham persoalan MoU nyan ka hana lé, hanjeuet lé tapedoman. Otomatis, turunan atau produk daripada MoU Helsinki dengan sendiri hanjeuet lé tapakai. Toh produk-produk MoU Helsinki, na kheueh partai lokal, yaitu Parlok, nyan adalah hasil daripada MoU Helsinki. Dengan wali nanggroe yang digantoe menjadi wali negara digantoe dengan wali nanggroe, nyoe pun ka seumusti jih hanjeuet na lé di Aceh. Karena perjuangan Aceh Merdeka hana islah wali nanggroe, nyang na wali negara, yaitu almarhum Teungku Hasan di Tiro. Nyoe gohlom na meugantoe. Jadi, ketika MoU Helsinki nyoe ka bateue dan ka hanjeuet lé tapedomani, maka u mandum aneuk bansa Aceh uroe nyoe lupakan masa MoU Helsinki nyan. Takeumbalikan geutanyoe untuk tabicarakan persoalan Aceh, peue nyang ka pernah tajalankan bersama sigohlom teujadi perdamaian dengan Helsinki nyan. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn peutrang uroe nyoe. Alhamdulillah, u mandum aneuk bansa ka tayakini uroe nyoe, nyan ka geupeupham. Berarti uroe nyoe geutanyoe nyoe hana lé berbicara persoalan-persoalan yang menyangkut dengan produk MoU Helsinki. Nyan hana lé berbicara. Jadi, kiban cit persoalan Aceh nyoe taseurahkan bak droe teuh, bak aneuk bansa, baik nyang ureuëng nyang tinggai di dalam maupun nyang tinggai di luwa nanggroe. Nyang tinggai di dalam na kheueh TNA GAM, TNA Inong, atau GAM, atau tokoh-tokoh 76, ulama, mahasiswa nyang na di dalam nanggroe, nyoe kheueh bak ureuëng nyoe taseurahkan persoalan Aceh. Arti jih geutanyoe taambil alih persoalan MoU Helsinki nyang ka bateue nyan, nyang ka hana lé berjalan lagée harapan atau ka gagal. Meunan cit, geutanyoe na ureuëng mantong di luwa nanggroe, para tokoh nyang hana tamong di dalam sistem MoU Helsinki, nyang seulama nyoe hana mampu geubeugerak sapeue-sapeue. Karena peue? Karena dahsyatnya MoU Helsinki nyoe dapat memporak-porandakan u mandum aspek. Nyoe nyang saban-saban tateupeue. Jadi, arti jih, MoU Helsinki nyoe adalah saboh seunjata nyang sangat berbahaya. Bak seunjata memporak-porandakan u mandum sistem neugara nyang ka pernah geususun oleh Wali. Kabinet Wali teububarkan oleh MoU Helsinki. Teuntra-teuntra GAM nyang tangguh dibubarkan oleh MoU Helsinki. Beudé-beudé GAM nyang sangat luar biasa dikoh-koh disebabkan na MoU Helsinki. MoU Helsinki adalah sebuah senjata pemusnah, pemusnah keu persatuan dan kesatuan. Nyoe sangat dahsyat. Nyoe sangat luar biasa bahaya MoU Helsinki. Maka alhamdulillah, 16 thon geutanyoe dipeupeucah beulah, dipeuhanco keusatuan dan keusatuan. Lheueh nyan dipoh karakter tokoh-tokoh baik di luwa maupun di dalam, dipoh karakter oleh MoU Helsinki nyoe. Jadi, aneuk bansa ditipée, seakan-akan MoU Helsinki nyan adalah saboh jalan politik untuk menuju merdeka. Ternyata nyan nonsen, berarti hana nyan. Jadi, nyoe ka tapahami. Maka, subhanallah, uroe nyoe, nyoe dilée nyang peureulée takadim bak até teuh mandum, mandum aneuk bansa. Peue nyang takadim ilée? Bahwa persoalan Aceh back to basic, berarti kembali kepada dasar, kepada garéh seunambong pada Wali. Nyan takeumbalikan ilée. Nyang keudua, persoalan Aceh uroe nyoe taseurahkan bak aneuk bansa dan produk daripada turunan MoU Helsinki, Wali harus taturunkan atau tahilangkan. Bagi bék na lé Wali Nanggroe. Nyan karena hana berguna. Dan kemudian nyan produk-produk laén nyang dari MoU Helsinki, nyang piléh-piléh gubernur, nyang piléh-piléh jadi DPRA, DPRK, nyan tinggalkan ilée mandum. Arti jih, nyan produk daripada MoU Helsinki. Karena MoU Helsinki nyoe hana lé jeuet tagunakan untuk di Aceh. Ha, jadi nyoe keuh nyang peureulée tapaham ilée. Maka setelah nyan ka tapaham, maka peureulée geutanyoe nyang kheun duek pakat rayeuk dalam saboh majlis rayeuk, adalah majlis nyang na hubungan deungon garéh peujuangan Aceh Merdeka, yaitu GAM. Jadi, bék ilée tagunakan majlis-majlis laén. Keutika na keukuatan laén, memang harus geudukong majlis nyoe. Nyoe keuh nyang peureulée tapahami. Maka di sinoe lôn akan lôn sampaikan. Uroe nyoe di luwa nanggroe, alhamdulillah, setelah geutanyoe seru-serukan, setelah geutanyoe bi tekanan-tekanan, semoga nyoe harus ambil alih, alhamdulillah, uroe nyoe ka lahé peumimpin-peumimpin rayeuk di Aceh. Baik nyan dari Yusra Habib, ka lheueh takalon, ka lheueh deklarasikan. Ha, ternyata kinerja gohlom memadai. Pakon hana memadai? Karena menggantoe nan. Karena nan peujuangan seunambong Wali adalah AM, ASLF, dan GAM. TNA GAM, TNA Inong. Nyan keuh bahagian, nyan keuh nyang na di dalam peujuangan Aceh Merdeka selama geutanyoe berjuang sigohlom MoU Helsinki 29 thon. Hana nan laén. Jadi, keutika tagantoe nan laén, lagée Teungku Yusra Habib, ya saboh sisi göt geubangkit seumangat keumbali, yaitu geugantoe deungon PNAD. Nyan hana jiteumé, hana jiteupeue oleh bansa Aceh, terutama GAM-GAM nyang na di lapangan. Nyan hana jiteupeue. Maka, nyoe jeuet keu saboh dianggap keukuatan keulompok dan untuk keupeuntengan keulompok, walaupun nyan keupeuntengan peujuangan. Maka hana berjalan lagée harapan. Meunan cit nyang tadeungoe pernah terbentuk oleh tokoh laén, yaitu Gurée Rahman. Gurée Rahman nyan geuba ateueh nama TAM ngon salah lôn, atau TNAD ngon salah lôn. Jadi meunan cit oleh bansa Aceh nyang na di nanggroe, nyang na keukuatan TNA GAM, TNA Inong nyan dirasa aneh. Nyoe dianggap gerakan keukuatan kelompok. Jadi nyoe bisa benturan di nanggroe. Jadi, Nyoe kheueh nyang membuat baik TAM nyoe hana bisa berjalan dengan baik di Aceh, disebabkan kon berdasarkan peue nyang ka lheueh geukeubah lé wali. Maka sering lôn peugah bahwa wali almarhum Teungku Hasan di Tiro bersama rakan-rakan dan Teungku Abdullah Syafi'i geutinggai dua boh peukara. Nyang phon adalah sistem negara Aceh di pengasingan, nyoe na neuduek-neuduek jih. Na meuntroe nyoe, na meuntroe jih, na Menhan, na Menteri Dalam Negeri, na meuntroe luwa nanggroe, na panglima komando pusat, na panglima wilayah, na panglima sagoe, dan u mandum bidang-bidang laén nyoe ka teususun rapi. Kemudian pas MoU Helsinki nyoe, nyoe dihancurkan oleh partai nyang tanggong jaweueb MoU Helsinki, yaitu Malik Mahmud sebagai pemimpin nyang ambil alih dari Teungku Hasan di Tiro almarhum. Berarti nyan keuh pemimpin nyang bertanggung jawab terhadap MoU Helsinki, nyan keuh nyang menghancurkan ideologi Aceh Merdeka, na kheueh Malik Mahmud. Sedangkan panglima, setelah almarhum Teungku Abdullah Syafi'i syahid, maka meugantoelah dengan Muzakir Manaf. Kemudian, di miyueb Muzakir Manaf nyoe mendukung MoU Helsinki dan membubarkan TNA GAM, TNA inong, Koh Beudé dan seujih. Maka secara struktur komando, berarti Muzakir Manaf harus bertanggung jawab terhadap beudé-beudé bansa nyang ka dikoh-koh, terhadap TNA nyang ka dibubarkan. Maka dua boh keukuatan nyoe, Malik Mahmud, Muzakir Manaf, nyoe kheueh ureuëng nyang peuhanco daripada ideologi Aceh Merdeka deungon dicok damé, deungon digantoe ideologi Aceh Merdeka jeuet keu otonomi. Nyoe kheueh nyang realita terjadi. Maka oleh Indonesia dianggap persoalan Aceh ka selesai. Ka selesai, maka berjalanlah hukum di Aceh berdasarkan hukum Indonesia. Lagée di provinsi-provinsi laén. Nyoe berarti hana mubah, hana mubeda, saban lagée provinsi laén. Maka u mandum keukuatan sentral Indonesia berjalan di Aceh. Nyoe setuju hana setuju, selama 16 thon nyoe ka terjalankan di Aceh. Maka dasar nyan kheueh uroe nyoe takadem bak jiwa teuh mandum produk MoU Helsinki hanjeuet teurimong lé. Artinya, meunyoe han ék tabubarkan partai politik lokal, berarti hana piléh lé partai politik lokal. Meunyoe han ék tabubarkan wali nanggroe, berarti wali nyan hanjeuet lé taikot peurintah. Harus tasampaikan bahwa nyan kon wali nanggroe, nyan wali nanggroe nyang dibentuk oleh Indonesia. Berarti kon wali dari perjuangan. Jadi lôn lakée meuáh syedara-syedara lôn lé siat nyang tamong, lôn neubi watée lôn peugah haba 15 menit teuk, untuk bak jeuet lôn tamong, baru jeuet ta-sharing-sharing. Baru kemudian, uroe nyoe ka na, nyoe menurut informasi nyang lôn teupeue, uroe nyoe ka na nyang geukheun Majelis Rayeuk GAM Pusat na di Swedia, nyang geupeulopori oleh Teungku Musanna Tiro. Nyoe adalah salah sidroe garéh keuturonan daripada almarhum Teungku Hasan di Tiro. Jadi nyoe subhanallah harus tasambot secara bergembira bahwa persoalan Aceh nyoe ka jeuet taseurahkan kembali bak struktur kepemimpinan rayeuk nyang berdasarkan ideologi seunambong daripada wali Teungku Hasan di Tiro. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn sampaikan di dalam momen paih peuet 56 thon umu lôn ka. Arti jih nyoe hana lé muda, malah ka tuha, ka jeuet keu Abusyik. Jadi, alhamdulillah, lôn sejak dari Gerakan Aceh Merdeka nyang lôn teupeue dari thon 76, lôn bergerak dari thon 78, sampai uroe nyoe, lôn, alhamdulillah, mantong teuglong timang bak garéh peujuangan. Gohlom peunah jeuet keu peugawée ini, peugawée itu, staf ini, staf itu, cok gaji ini, cok gaji itu, nyang gohlom na. Lillahi ta'ala gohlom na, subhanallah. Sampai uroe nyoe, geutanyoe tatem keureubeuen keupeuntengan pribadi droe. Geutanyoe tatem tinggalkan keupeuntengan pribadi, tautamakan keupeuntengan bansa teuh, keupeuntengan peujuangan teuh. Maka geutanyoe hana tatamong di dalam sistem pemerintahan Indonesia. Nyoe kheueh seulama udeb lôn nyang harôh lôn terangkan bacut secara singkat di dalam siaran langsung di paih umu lôn nyang ka 56 thon uroe nyoe. Subhanallah, mantong geubri panyang umu lé Allah, mantong geubri keuseuhatan, hana lom na kureueng satu apapun. Jadi, nyoe kheueh nyang peureulée lôn simpulkan uroe nyoe. Maka lôn himbau pada mandum bansa lôn nyang na di luwa nanggroe, baik nyang se-Asia Tenggara, Jepang, Thailand, Malaysia, mandum Asia Tenggara, Baik nyang di pat mantong Brunei, mandum-mandum di Asia Tenggara, di Turki, pat mandum nyang droeneuh tinggai, uroe nyoe mari geutanyoe tapeukuat di dalam sistem Majlis Rayeuk GAM Pusat di Swedia nyang ka geudeklarasikan oleh salah sidroe aneuk keumuen langsung kepada Teungku Hasan di Tiro. Nyoe pendapat lôn, nyoe pikeran lôn nyang lôn sampaikan bak droe-droe mandum. Supaya mandum geutanyoe nyoe jeuet tapeukerucut, bék lé teujadi gejolak-gejolak perpecahan di antara geutanyoe. Karena nyoe persoalan geutanyoe nyoe adalah persoalan bangsa, nyoe persoalan ideologi nyang harus saban-saban geutanyoe tapeukuat droe teuh. Baru kemudian persoalan Aceh nyoe jeuet taselesaikan oleh geutanyoe. Peue nyang ingin taselesaikan, nyan teuseurah bak peumimpin singoh. Lagée lôn nyoe kon peumimpin, saban lagée lôn. Lôn bahagian daripada aneuk bangsa, cuma lôn cok, lôn pasoe nyang kosong nyoe untuk lôn isi keukosongan nyoe, untuk lôn berbicara peue nyang na lam, nyang jeuet lôn sampaikan, peue nyang kira-kira jeuet lôn peusampoe bak ureuëng droeneuh. Nyoe keuh lagée nyoe jeuet tadiskusi bersama-sama. Nyoe keuh nyang peureulée lôn terangkan uroe nyoe. Jadi, persoalan Aceh uroe nyoe berarti hana lé lam MoU Helsinki. Berarti geutanyoe ka takeumbalikan lagée sigohlom MoU Helsinki. Peukuat mandum pasukan, peukuat mandum bangsa di meusaboh droe, bahwa bah meunetral keumbali Aceh, lagée Aceh sigohlom tamuprang dan saat tamuprang. Jadi, bah dikuasai oleh Indonesia seupenuh jih, baru kemudian geutanyoe na sistem negara bayangan nyoe di luwa nanggroe. Nyoe keuh untuk geutanyoe punya hak untuk menuntut peue mantong, menuntut kemerdekaan, menuntut peue mantong. Nyoe mandum taseurahkan bak peumimpin rayeuk dan bak pasukan-pasukan di dalam nanggroe. Nyoe keuh nyang peureulée. Nyang sangat penting, sigohlom na peurintah, sigohlom na keumando, sigohlom na difungsikan sistem negara, maka lôn sampaikan bak ureuëng-ureuëng droe di dalam nanggroe maupun di luwa nanggroe, bék sagai neulakukan hal-hal nyang meulanggar huköm meunurot huköm Indonesia. Nyoe sabe lôn sampaikan. Karena di Aceh adalah 100% huköm Indonesia. Ha, jadi setelah MoU Helsinki ka jipeudamé GAM, ka jipeububarkan, ka jikoh beudé, berarti geutanyoe nyoe ka jeuet keu bahagian daripada NKRI seupenuh jih. Nyoe harus neupahami. Nyoe harus, neupeucaya hana peucaya, neudeungoe hana deungoe, nyoe nyang teujadi real. Ha, tetapi kiban kemudian perjuangan geutanyoe, ya, perjuangan kembalikan. Hana masalah. Cuman sigohlom na sistem negara, sigohlom na keumando, geutanyoe bék talakukan hal-hal nyang merugikan diri geutanyoe, nyang konyol diri geutanyoe. Karena di Aceh nyoe menjalankan huköm NKRI seupenuh jih. Karena nyang peutama, Panglima Hasyim, Panglima GAM, yaitu Muzakir Manaf, nyang uroe nyoe ka jeuet keu Panglima Pramuka, uroe nyoe ka jeuet keu ketua partai, uroe nyoe ka jeuet keu ketua Kadin, macam ketua, nyang ka jitumpok-tumpok harta sangat luar biasa. Jadi bak saboh uroe singoh, nyan mandum lôn hana lôn seubut ureuëng laén, na padub-padub droe lom likot nyan, untuk tinggai neulis soe ureuëng-ureuëng nyang ka khianati peujuangan Aceh Merdeka, nyang ka peukaya droe ateueh nama Aceh Merdeka, tuléh nan. Ha, nyan bahagian wilayah lintas timu, lintas barat, lintas teungoh, nyan mandum na list nyan. Soe-soe ureuëng nyang peunah meubaiat ngon ideologi Aceh Merdeka, tuléh. Nyan berarti harta-harta jih, nyan apabila dibutuhkan oleh peujuangan, sita. Sita tanpa syarat, sita. Nyoe neulis lé. Nyoe nyang harus takuatkan, nyoe harus tapeutamong lam pikeran bangsa mandum. Jadi di antara geutanyoe bék lé na pake-pake, bék lé na debat-debat nyang hana berguna. Meunyoe tadebat, ta-sharing, tabri masukan jeuet. Tapi nyang bék na debat-debat, mupake-mupake, saling pupet-pupet, saling peusalah-salah, nyan bék na lé. Inoe. Jadi nyang peureulée tatuléh inoe soe pengkhianat-pengkhianat nyang ka mangat ka neuk menikmati MoU Helsinki. Tuléh. Ha, miseujih Muzakir Manaf, Malik Mahmud, Doktor Jenny, na sinan, Abu Rada, peue kheun Darus Jeunieb, dan laén-laén, laén-laén, nyan catat mandum nan-nan nyan. Bak saboh uroe, dana peujuangan dibutuhkan, sita harta awaknyan. Reubot harta awaknyan. Lagée awaknyan reubot bak peungusaha-peungusaha jameun. Lagée awaknyan reubot lakée paksa kadang-kadang seubahagian bak masyarakat. Ha, nyan geutanyoe inoe bék tapeukeue lé bak masyarakat. Sayang masyarakat, ka lheueh bantu 29 thon nyang lalu. Ka lheueh bantu. U mandum bansa Aceh ka peunah geupeubuet. Bacut rayeuk, ka lheueh peubuet. Muprang hana muprang, mandum ka lheueh bacut sapo. Hana istilah bansa Aceh hana peubuet. Mandum, karab 100% bansa Aceh, baik nyang tinggai dalam ASN sekalipun, dalam peugawée, Ka lheueh bantu. Baik nyang tinggai di luwa nanggroe, di dalam nanggroe, di Jakarta, di lintas Sumatera, u bandum ka lheueh bantu. Nyoe nyang ka lheueh. Jadi uroe nyoe, seuteulah MoU Helsinki nyang tumpok-tumpok harta nyang geuba ateueh nama Aceh Merdeka, nyang geuba ateueh nama panglima-panglima, nyan tuléh nan mandum. Mulai inoe ka jeuet mulai pike keunan laju. Cok harta awaknyan laju. Sita harta awaknyan. Sandra awaknyan laju. Cok laju. Meunyoe hana jok cara gob-gob, sandra. Nyoe nyang harus lôn sampaikan secara tegas jelas uroe nyoe. Meunan cit ureuëng-ureuëng lam partai. Soe nyang ka kaya-kaya lam partai nyan, tarek péng peujuangan. Lagée awaknyan cok pajak nanggroe, nyoe tacok nyoe keumbali bak awaknyan. Hana peue lé jak peukeue bak rakyat. Bék enteuk watée tapeugah toh beudé kamoe muprang. Pat beudé ka lheueh koh-koh lé awaknyan. Sinan lakée. Bék enteuk lakée lé bak geutanyoe, bacut-bacut toh nyoe, toh jéh bak nyoe. Pat harta ka tumpok inan lakée. Oke, subhanallah. Nyang dinoe, nyoe teungoh lôn peukeue ureuëng luwa nanggroe. Nyoe ureuëng luwa nanggroe uroe nyoe, bék jak peutheun-peutheun ego inan. Bék jak peutheun-peutheun droe nyang jeuet peumimpin sidroe, seumeuntara han ék tajalankan sapeue. Hana mungken ék tajalankan sidroe geutanyoe, harôh meusaboh. Soe-soe nyang hana saboh, peutinggai duri. Ha, maka lôn peugah bunoe, wali geutinggai di donya nyoe, seuteulah gobnyan wafeuet, seuteulah gobnyan syahid, dua boh peukara. Saboh sistem neugara, beuntuk meunyoe lom na, majlis. Beuntuk lom, hana lé majlis-majlis laén. Sinan meurapat droe mandum. Lé nyan beuntuk majlis leungkap deungon sistem neugara, peugöt neugara di peungasingan lom. Yaitu deungon susunan kabinet-kabinet dan sampai teubeuntuk keumbali panglima-panglima di wilayah ateueh nama GAM. Hanjeuet boh nan laén. Kareuna nyoe gohlom seusai, peujuangan GAM gohlom seusai, hanjeuet taboh nan laén. Ha, baru keudua, ASLF. Nyan adalah saboh leumbaga internasional nyang geubeuntuk lé wali. ASLF nyan milék bansa, beuh. Hanjeuet peugah milék keulompok, nyan milék bansa. U mandum bansa Aceh punya hak nyang saban tamong dalam ASLF. Alhamdulillah, uroe nyoe keutua presidium ASLF sangat fleksibel, sangat welcome, Teungku Arif Fadilah. Kru seumangat keudroe Teungku Arif Fadilah. Dan kemudian keupada Yusra Habib, kru seumangat keudroe, mandum lôn kru seumangat. Arti jih nyang peureulée tapeugah uroe nyoe, hanjeuet jak peutheun-peutheun ego, jak pimpin-pimpin nyang seumeuntara nyang tageurakkan han akan bisa diteurimong oleh bansa Aceh. Keupeue tageurakkan? Nyoe peureulée peumimpin sidroe teuh tamong lam majlis. Ha, meunan cit kru seumangat keu Gurée Rahman dan keu Insinyur Asnawi dan keu mandum para tokoh, Teungku Yusda dan gurée geutanyoe nyang tinggai sidroe dua droe teuk lagée Doktor Husaini Hasan dan laén-laén, meunan cit lagée Teungku Bakhtiar Abdullah uroe nyoe ka sadar, ka geutamong keumbali lam majlis, dan mungken Teungku Nur Juli ka sadar, ka geutamong lam majlis untuk geubangkitkan keumbali peusoalan Aceh nyoe. Jadi, kareuna ka teupeugah, peungkhianat sekalipun nyang ka peunah meunikmati sekalipun hasil dari MoU Helsinki nyang keutika ilakée meu'ah, tapeumeu'ah. Tapi deungon catatan, harus ta-audit ilée harta awaknyan, takeumbalikan keu peujuangan, taseurahkan keu ureuëng nyang patut meunerimanya. Bék jak tumpok harta awaknyan mandum. Nyan barô jeuet tapeumeu'ah. Tapi, saboh sisi meunyoe lôn kalon Teungku Bakhtiar Abdullah, nyoe kareuna na isu. Na isu untuk membicarakan sosok Teungku Bakhtiar Abdullah. Memang gobnyan na di dalam MoU Helsinki. Malah lôn phon peunah cit. Lôn keucam rata ju. Na limong droe lôn keucam rata. Tapi di dalam sampéng lôn keucam nyan, tapi na lôn mohon, seumoga teubiet dari MoU Helsinki. Alhamdulillah, Teungku Nur Juli phon teubiet, kemudian Teungku Bakhtiar Abdullah nyang mantong udeb teubiet. Tapi peu keuh Doktor Jenny ka geuteubiet atawa hana? Meunyoe Doktor Jenny ka geuteubiet, berarti harus sita harta gobnyan lé, harus audit lé harta gobnyan. Bék ya lakée-lakée meu'ah lé nyan harta keubah keudroe, hanjeuet. Nyoe nyang harus neupeupham oleh ureuëng droe mandum. Nyoe 5 menit lôn peugah haba. Ha, kemudian menyangkut deungon Teungku Bakhtiar. Nyoe peureulée deungon na gobnyan berarti indikasi secara tegas jelas bahwa MoU Helsinki nyoe ka hanjeuet lé teupakai. Kareuna hana lé ureuëng nyang bertanggung jawab deungon MoU Helsinki. Berarti nyoe ka na keumeunangan daripada Indonesia. Indonesia uroe nyoe ka posisi meunang, ka mampu meukoh-koh beudé GAM, ka mampu dipeububarkan TNA, ka mampu dibentukkan partai, ka mampu digantoe GAM keu KPA. Oh, nyang ka berhasil. Nyoe harus taakui. Uroe nyoe di Aceh nyoe menjalankan konsep Indonesia secara penuh. Walaupun otonomi mandum sentral hukum dipegang oleh Indonesia, hana ureuëng laén. Oh, nyang mampu, berarti pihak GAM uroe nyoe di bawah komando Malik dan Muzakir Manaf talu total, talu mutlak. Ha, meunyoe istilah main bola nyoe sampai 8-0, malah 12-0. 12-0 talô. Jadi keutika talô, geutanyoe bèk lé tajok keu peumimpin nyan. Nyoe taharôh tabeugeurak keupada tagantoe peumimpin. Berarti Malik Mahmud nyoe kon lé seukeudar hana tajok lé peumimpin, malah nyan tacap sibagai peungkhianat nyang paleng rayeuk dalam seujarah Aceh. Nyan kheueh peungkhianat. Nyan peungkhianat huköm daripada ideologi Aceh Merdeka, hareuga udép atau maté. Tindakan peuhabéh, nyan huköm ideologi Aceh Merdeka. Soe-soe nyang ka jeuet peungkhianat, maka nyan wajéb huköman gantung atau timbak maté. Nyan adalah huköm daripada ideologi Aceh Merdeka. Jadi hana peue ragu-ragu ureueng nyoe. Nyoe lôn ka lôn peugah seucara trang meuneurang laju. Nyoe kheueh eunteuk walaupun peue nyang lôn peugah nyoe taseurahkan. Taseurahkan bak peumimpin rayeuk. Lôn nyoe kon peumimpin. Lôn bahagian daripada droe. Nyoe adalah lôn ungkapkan aturan dan prosedur nyang na di dalam ideologi Aceh Merdeka. Soe mantong jeuet keu peungkhianat, maka ureueng nyan beuna huköman, beuna peungadilan rakyat. Nyoe teuseurah. Teuseurah untuk keutika ka na sistem neugara nyoe lagèe sot. Nyoe kon bak lôn. Ha, nyoe bak geutanyoe mandum dan bak sistem neugara Aceh singoh di peungasingan. Nyoe harôh neupeutrang. Maka, kru seumangat pat-pat droe nyoe, baik nyang tinggai di Kanada, kru seumangat. Nyan mandum ureueng-ureueng droe di Kanada nyoe beubangkét. Apalagi ureueng-ureueng nyang ateueh dasar jak keunan suaka politik. Nyan droeneuh jeuet di suaka politik, berarti nyan dasar na konflik, na prang di Aceh, na keureubeuen bansa di Aceh. Maka uroe nyoe droe udép seunang di luwa nanggroe. Uroe nyoe harôh tatarek anggaran nyoe untuk keupeuntengan peujuangan uroe nyoe oleh ureueng-ureueng. Harôh meusaboh droe, harôh na ureueng nyang koordinir di setiap nanggroe, nyan baik di Kanada maupun meunan cit nyang di Denmark. Uroe nyoe nyang fokus-fokus ureueng di Denmark lôn kalon. Denmark, Sweden, malah Amerika, mandum nanggroe mantong na bansa Aceh uroe nyoe. Jadi bèk talo ngon ureueng dua droe, bèk talo ngon Malik, bèk talo ngon Muzakir Manaf, sedangkan pasukan tu meuribèe mantong, meuploh ribèe mantong siap di Aceh. Hana peue khawatir, geutanyoe berdiri ateueh konsep ideologi Aceh Merdeka. Ha, nyoe hana peue khawatir geutanyoe. Harôh tajalankan uroe nyoe. Keutika memang geutanyoe gohlom jeuet tajalankan, bèk dilèe, karena nyan meulanggar huköm Indonesia. Arti jih, keutika talakukan sidroe-droe tanpa na keusepakatan, tanpa na musyawarah dari sistem negara, nyoe berarti akan ditindak droeneuh keutika sidroe dua droe. Nyoe akan mudah dipatahkan. Nyoe nyang lôn maksud. Jadi kemudian, meunan cit nyang di Australia, teumpat nyang lôn tinggai. Subhanallah, awai sangat aktif di Australia. Dan sampai uroe nyoe, insya Allah lôn peue sangat aktif. Meunan cit ureueng-ureueng droe di Australia peukuat droe. Hana lé peugah preh nyoe, preh jéh, preh ka nyoe, preh jéh hana lé. Uroe nyoe harôh tapeukerucut droe teuh tatamong bak majeulis rayeuk nyang ka geubeuntuk oleh Seunambong Wali, yaitu Teungku Musanna Tiro dan rakan-rakan. Nyoe kon Teungku Bakhtiar Abdullah tok, ramé inan. Ha, ramé inan, hana lôn sebut satu persatu, tapi mandum aneuk bansa uroe nyoe, baik di Jepang, nyoe mandum, dan mandum Asia Tenggara kan, ka lôn peugah uroe, kru seumangat keu droeneuh, Teungku Muwardi di Jepang, dan di Denmark, le ureueng nyang hana meucéh lôn sebut, Apayan dan Suji, Abu Bugeh dan Suji, hana peureulèe lôn sebut mandum. Mungkin na nyang jeuet lôn sebut, na nyang hana jeuet lôn sebut, tapi lôn jamak mandum. Lôn jamak keu droe-droe mandum, baik nyang Nek Nasir. Nyan lôn jamak mandum, ureueng-ureueng droe nyan, baik nyang di pat mantong di seluruh dunia, nyang hana lôn sebut satu persatu, kru seumangat keu droeneuh. Meusaboh droe, meusaboh. Han jeuet lé geutanyoe meupisah-pisah, meupilah-pilah, meupeutheun-peutheun ego, han jeuet lé. Nyoe ka abéh watèe. Ka 16 thon ka diporak-porandakan oleh sistem MoU Helsinki nyan. Ka lôn peugah, nyan MoU Helsinki nyan ibarat saboh seunjata peumusnah massa. Ha? Nyan sibagai ibarat seunjata biologis nyan. Telah memporak-porandakan persatuan dan kesatuan. Telah memporak-porandakan karakter patriotisme, ha, patriotisme bansa Aceh nyang gagah hana pri-pri meulawan setiap dihadapkan kejahatan, kezaliman dan kemungkaran maupun pengkhianatan. Nyan hana pri-pri. Tapi deungon na MoU Helsinki mandum seungab, tahe kan tu. Nyan ban bahayanya MoU Helsinki nyan. Nyoe ka lôn peugah. Maka uroe nyoe lôn ulang sigoe teuk. MoU nyan hana peue preh lé. Bèk jak peugah lé beujuang bendera, bendera nyan bendera provinsi. Han jeuet teurimong bendera provinsi. Hah? Meunan cit lagèe Teungku Ri nyang teungoh lôn ingat. Teungku Ri kru seumangat keu droeneuh. Cuman kamoe ingin bertanya, droe. Nyan keuneuk perjuangkan bendera untuk provinsi atau keuneuk kembalikan bendera kedaulatan? Nyan harôh neujaweueb oleh droeneuh. Subhanallah, kana tateupeue uroe nyoe droeneuh adalah keutua Muallimin, Man sigom Aceh, teuntée di likot droeneuh na para eks Libya, teuntra-teuntra daerah nyang mantong tanggoh-tanggoh nyoe, nyoe mandum harôh tasambong silaturahmi. Tapi peusoalan droeneuh nak peujuangkan untuk bendera simbol provinsi, nyan tinggalkan laju pikeran nyan. Nyan akan dicela oleh aneuk bansa. Karena bendera nyoe hana di dalam ideologi Aceh Merdeka untuk provinsi. Nyoe bendera kedaulatan. Maka ketika RI uroe nyoe dilarang, berarti nyan dianggap makar, maka berarti MoU hana sah lé. Ha, hana sah lé uroe nyoe. Jadi geutanyoe keumbali bak seumula taseurahkan peusoalan Aceh bak bansa Aceh, bak ulama, bak mahasiswa, bak mandum ureuëng-ureuëng nyang fokus terhadap Aceh Merdeka. Jadi nyoe ulôn ka siteungoh jeuem, jadi ka lôn simpulkan di dalam umu lôn nyang 56, keubeutulan uroe nyoe tanggai 24, nyoe adalah uroe keulahiran lôn, nyoe ka lôn sampaikan keupada droe-droeneuh mandum. Keutika na nyang mantong meuganja lam baten droeneuh, khusus keupada sosok lôn. Hah? Hana peue neupham keunoe, neupham udeb. Hana guna, kareuna lôn nyoe hana adalah bahagian daripada ureuëng MoU Helsinki. Lôn nyoe hana lôn keureuja pat mantong sampoe 'oh detik nyoe. Dan keutika droe-droe nyoe na mantong neucuriga meunoe, neucuriga meudeh, neucaci maki meunoe, neucaci maki meudeh, lôn buka pintoe meuáh keu droeneuh. Hana payah lakée, lôn peumeuáh keu droeneuh. Asai beujeuet keu peulajaran, bék lé neupeusambong pikeran-pikeran nyang hana göt nyan. Geutanyoe harôh tapike positif uroe nyoe. Tapakée utak nyang na, nyang utak positif. Utak negatif nyang beuhawie nyoe tatinggaikan ilée. Nyoe demi taseulamatkan peujuangan. Ha, meunan cit para tokoh-tokoh di dalam maupun di luwa nyang mantong mungken uroe nyoe hana meuseunambong komunikasi ngon lôn, hana masalah. Kareuna nyan kon masalah lôn, nyoe masalah bansa Aceh, masalah peujuangan uroe nyoe. Hana komunikasi ngon lôn, hana masalah. Nyang peunteng jalankan sistem lagée sistem nyang lagée ka geubeuntuk oleh wali. Uroe nyoe harôh sampaikan sikap teugas. Lagée peue nyang lôn sampaikan pikeran bunoe, tinggalkan partai politik. Nyan adalah produk daripada MoU Helsinki. Tinggalkan piléh-piléh gubunur-gubunur, bupati-bupati, dan sampai keu keuchik ureuëng-ureuëng nyang ka baiat ngon Aceh Merdeka. Nyoe harôh sampaikan oleh sistem negara. Hanjeuet meu'en-meu'en, hanjeuet meuwayang-meuwayang, hanjeuet hana-hana meu'oh, hanjeuet hana teugas, harôh teugas. Ha, nyan barô beulée bansa Aceh akan yakin, meutamah yakin untuk melanjutkan perjuangan. Meunan cit keupada Yusra Habib, gabong langsung keunan bak majlis rayeuk nyan. Meunyoe hana sambong, tinggai droe bak sagoe. Hana peue nyoe Aceh kon ata milék ureuëng padub droe. Ha? Kon Aceh ata milék ureuëng sidroe. Kon Aceh milék si Muzakir Manaf. Kon Aceh milék Mahmud nyan kon. Aceh milék bansa Aceh. Keutika awaknyan gagal, tinggalkan Aceh. Pupung di luwa nanggroe. Ha? Jadi watée pupung luwa nanggroe, preh luwa nanggroe maséng-maséng. Preh Malaya, preh pat mantong. Tanyong, lakée tanggung jaweueb. Meunyoe hana tateumé di Aceh. Nyoe ureuëng nyoe harôh teugas, harôh jeulaih. Ha, maka pakon lôn surukan uroe nyoe? Nyoe lôn surukan, lôn sampaikan. Tapi cok keubijakan nyoe na kheueh bak majlis rayeuk nyan. Ha, jadi nyoe nyang lôn harapkan, meunan cit ASF meurapat. Nyan kana ibaratkan dua mata wang, dua sisi mata wang. Meunyoe saboh hana, ASF hana, berarti na sistem negara, nyoe saban han akan beurlaku péng nyan. Meunan cit na ASF, hana sistem negara, nyan ibarat hana beurlaku cit péng nyan. Maka harôh beusatu. ASF nyang peuninggai wali, kon ata milék pribadi beuh. Kon ata milék keulompok, nyan ata peuninggalan wali, ata bansa Aceh. Harôh meujadi milék bansa Aceh. Ha, meunan cit, sistem negara singoh. Nyoe adalah sistem nyang geubangun oleh lé. Peuduek ureuëng-ureuëng nyang memang nyang layak peuduek bak posisi-posisi nyan. Kamoe nyoe sebagai bansa, ureuëng nyang meuikot, ureuëng nyang meudukong, dari jameun kamoe lakukan lagée nyan. Ha, karena kamoe nyoe kon panglima. Kamoe nyoe kon mungken teuntra-teuntra lam uteuen nyang bergerak secara bergerilya lam uteuen. Kamoe teuntra dalam kota, bergerak secara kota. Peue keubutuhan ureuëng lam uteuen, kamoe nyang siapkan. Bék peugah lé pat kamoe, pat droe watée kamoe muprang. Lheueh nyang tajeuet keu panglima tatamong lam sistem NKRI. Keupeue jeuet keu panglima? Hana malée bacut. Tapeugah pat gob watée kamoe muprang, tapi tamuprang takuat NKRI, tajak meunyeurah. Nyan adalah MoU Helsinki adalah bentuk menyerah secara nyata. Ha? Hana peugah som-som. Nyoe rakyat ka jiteupeue tu. Maka kru seumangat keu panglima-panglima setiap wilayah. Lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, mandum. Nyang ka bersuara lewat audio, lewat video, lewat komunikasi langsung, mandum geutanyoe uroe nyoe harus bersatu. Harus bersatu lakée pertanggungjawaban bak pengkhianat. Ha? Meunyoe han ék lom talawan pengkhianat, hana peue cuba jak lawan nyang laén. Karena awaknyan mantong han ék talawan. Kiban cara talawan langsung ureuëng-ureuëng laén? Hana mungken, Teungku Ketua. Maka hentikan pengkhianatan nyoe, baru teukeujot awak-awak pengikut pengkhianat nyoe. Hai jeuet lé bela pengkhianat nyan. Maka baru teumeusaboh. Nyoe nyang harôh lôn sampaikan baroe. Jroh, ilôn ka 30 menit. Nyoe silakan lôn sisi lu keu droe, lôn kalam-kalam droe. Kru seumangat nyang ka tamong ayah muda. Selesaikan haba cara göt-göt, taselesaikan haba hana göt laju meusigoe ju deh. Ha, jadi bék jak pham-pham keu tanyoe nyang hana urusan. Ka teupeugah hana tacok gaji, hana tatamong lam sistem pemerintah, hana tadeungoe peurintah, hana tanyi, mantong cit nyang na jihu haba keu geutanyoe. Jadi nyan talupakan ureuëng-ureuëng nyan. Mungkin cit pengikut-pengikut pengkhianat nyan hana peue tajak jak jih. Na lôn peugah lam padub droe na lé sidroe tamong. Nyan ijaga, ijaga teutap harôh dipeukacau ie. Ha, nyan beugöt-göt. Lôn hana lôn kheun keu ureuëng-ureuëng nyan. Hana lôn kheun. Jadi, peue sabab bék sampai geutanyoe seumaken peucah. Bah nari-nari awaknyan laju. Ha, lagée nyan Teungku, Teungku Makmur Great. Ha, Eri Edi, peue beutôi Teungku Malik nyan mafia Singapura, mandum ureuëng Aceh ka jiteupeue. Ha, hana peue lé tajaweueb ya atau tidak. Ka pasti ya takheun laju. Ha, nyan cit mafia cit. Hana lôn peugah, peuti peumimpin-peumimpin peue kheun hiburan malam, peue kheun, peue diskotik atau peue, keu ureuëng-ureuëng nyan tu. Inoe ka jeuet keu wali nanggroe kon that ilap. Habéh piasan ureuëng. Tapi watée tapeugah nyan, karena sebagian bansa kira nyan ka berjasa. Na kirém kini, na kirém itu. Ma, ék tameuhim nyan. Manjih tacok sikap lé Teungku Eri bahwa hanjeuet lé tasegel keu di wali nyan. Karena icok anggaran dari Indonesia, ipeukaya droe, ipeuseunang-seunang, ya, dimeuseunang-seunang keudroe. Ha, meunan cit dari partai meunan cit dipeukaya jeuet keu lembaga bisnis nyan. Ha, jadi ha, seharusnya meupeugah nyan, Partai Aceh, Partai Aneuk Syuhada harus diaudit padub na pemasukan dari bupati, dari gubernur. Joklah péng nyan sampaikan bak publik, kali tamong péng sekian dari gubernur, dari jeuet wakil gubernur sekian, dari bupati sekian. Bagilah kepada rakyat. Nyoe hana, ipeukaya droe mandum. Jadi peue cit nyang peugah nyan partai PA nyan partai darah syuhada? Hana, nyan partai ka jeuet keu partai mafia. Nyan ka jeuet keu partai bisnis nyan. Aci bayangkan, sidroe si Muzakir Manaf meupeue jih nyan. Itamong lakée. Peue jih profesor doktor? Peue jih ka hebat that nyan? Peue ka hebat that jih? Ai neukaji lé ureuëng droe. Nyan ban bangai ka ipeubangai lé ureuëng bangai. Ketua partai jih, ketua KPA jih, ketua pramuka jih, ketua kadin jih. Numpeue cok sidroe, na ci bayangkan, padub na meungalir péng bak jaroe jih sabe-sabe. Gohlom nyang itamong investor, nyan pun akan ditamong lewat nyan cit mandum. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Jadi, uroe nyoe hak, meunyoe nyan hak ék neupike, hak ék neuanalisa, ka kheueh deungoe keu ureuëng-ureuëng nyang ék analisa mantong. Nyan ban jroh. Jadi, Doni, Indria, kru seumangat keu mandum aneuëk bansa, u mandum ureuëng-ureuëng droeneuh nyang mantong pham keu lôn, mantong meugeureh até keu lôn, neumita telepon. Keutika hana sép syarat, neupeugah nyoe, neufitnah nyoe, neufitnah jéh, keutika nyan adalah saboh hal nyang salah dan dosa dan neupeugah lôn, lôn peumeuáh, lôn buka pintoe meuáh. Tapi keutika lôn na nyang salah, roh meukheun keu ureuëng-ureuëng droe nyang hana lôn sengaja, nyang hana meuksud keu ureuëng droeneuh, tapi neupike keu ureuëng droeneuh, lôn lakée meuáh. Nyan ban geutanyoe bansa Aceh, nyan ban beretika, nyan ban santun, nyan ban tabangun komunikasi. Bék jak peugarang-garang droe deungon geutanyoe. Yeh, ureuëng nyang pengkhianat ka mungken han tajeuet peugah haba sapeue. Ngon geutanyoe ka meunoe, ka meudeh. Nyoe tapeutrang untuk keupeuntengan droe mandum, keupeuntengan bansa, kon keupeuntengan lôn inan. Ha, nyang muphom. Hana peue jak geureutak-geureutak keu aneuëk bansa. Nyoe nyang tapeugah untuk nyang beutôi, dijaweueb nyang laén. Takheun keu jih sapeue tan, sapeue tan. Hah? Nyan peugah, jroh, kru seumangat. Teutap lôn lakée meu'ah. Peue mantong nyang meurasa droe sakét até, até lôn peugah, teugurée até ngon até lôn peugah, hah? Nyoe lôn lakée meu'ah, kareuna hana meukeusut keu droe, kon keu droe. Sabe neuingat basa lôn, keu si Malik, keu si Muzakir, na lôn kheun keu droe. Oh, droe teupéh até neuh, berarti droe ikot peungkhianat lah. Nyan bék apa salah lôn. Jroh, saudaraku, Elisman Norris bin Ismail. Kru seumangat, teurimong gaséh. Alhamdulillah, lôn ka 56 thon syedara. Mantong geubri sehat lé Allah. Walaupun hana tapajoh gaji bak peungkhianat, bak peunjajah, mantong Allah bri sehat nyoe, insya Allah. Nyang penting geutanyoe lillahi taala, tateupeue peue nyang jeuet deumi bansa teuh. Bék sampai ditipée-tipée sepanjang masa. Jadi nyan tujuan lôn. Maka, geutanyoe tainginkan Indonesia pun harus peutrang persoalan, harus trang benderang, walaupun ka tateupeue peutrang, agar peungkhianat nyoe bék lé meunari-nari, bék lé jak peusom-som haba, bék sasai ka troh bak pilkada peugah lé nyoe politik merdeka, nyoe ingin merdeka, nyoe bendera nyoe takibarkan, meusigom Aceh hana peutreun-peutreun lé, nyoe ukeue nyan sabe-sabe. Padahai nyan ka jeulaih. Ka dipeugét oleh Indonesia nyoe hanjeuet kibarkan peue peugah MoU sabe-sabe. Ha, nyoe kheueh nyang lôn peutrang. Nyoe kheueh nyang lôn peutrang sabe-sabe. Nyoe kheueh nyang lôn peutrang. Seumoga bansa lôn beumuphom. Alhamdulillah, 2020 dan leubeh awai pun ka muphom, tapi hana lom nyang beurani peugah-peugah. Tapi alhamdulillah, ka mandum bansa Aceh ka beurani peugah. Ha, jadi meunyoe ka beurani teuh mandum, berarti saboh, peue kheun, saboh bideueng nyang jipeuhanco keubeuranian, uroe nyoe bansa ka beurani ka geusot. Berarti ka keumbali beurani. Nyoe uroe nyoe saboh bideueng teuk nyang jipeuhanco keusatuan dan nyoe pih ka meusaboh ngon bansa. Deungon na majlis rayeuk di Sweden. Ha, nyoe ka, berarti dua boh ka ék tapeuseulamat dari keuganasan MoU Helsinki nyan. Tapi peue saboh teuk? Saboh teuk na kheueh nyang gohlom ék tapeuseulamat adalah dipoh karakter para tokoh-tokoh nyang mantong udeb, nyang mantong peugah-peugah droe ingin melanjutkan perjuangan. Mantong dong ego, mantong nyang sang droe nyang beutôi peugét buet nyoe gob laén hana beutôi. Nyang sang droe nyang layak untuk peugét lanjutkan buet gob laén hana layak. Nyoe kheueh dipoh karakter oleh MoU Helsinki. Nyoe kheueh nyang gohlom ék, nyoe gohlom ék nyoe, gohlom ék tahilangkan dari keujahatan MoU Helsinki untuk dipoh karakter tokoh-tokoh nyoe. Tapi alhamdulillah nyoe ka mulai. Deungon na majlis rayeuk teugerak até Teungku Musa Natiro untuk geubeuntuk majlis nyoe, subhanallah, nyoe ka teugerak para tokoh-tokoh nyang ego-ego nyoe, nyoe ka mulai, ka mulai. Ha, subhanallah, walaupun lagée nyan teutap tapeumulia lah, karena na keinginan, na keinginan, tapi bék rayeuk keinginan daripada buet, beurayeuk buet daripada keinginan. Nyan nyang peureulée tapreh uroe nyoe. Tapi keutika geutanyoe mandum na keinginan, tameusaboh mandum tanyoe na keinginan-keinginan nyoe, meunjadi keinginan nyang rayeuk, buet pun akan rayeuk. Tapi meunyoe tamaseng-maseng, nyang ka lheueh takalon. Ha? Peugah kana ini, peugah kana itu. Tapi teutap peungkhianat meurajalela. Hana jeuet meusu, nyan peungkhianat. Han jeuet lé dukong-dukong, gohlom na jeuet keu. Nyan na potensi hana-hana moh. Ban hana moh peue? Berarti timbullah ruang untuk jeuet ditamong fitnah gob untuk dipeuhanco lom konsep nyan. Maka lôn himbau ureuëng di luwa nanggroe nyang ka siap droe jeuet peumimpin, dua boh hai nyang peunteng ilée harôh neulakukan. Nyang saboh peue? Sampaikan bak bansa Aceh bahwa peusoalan Aceh uroe nyoe ka tacok alih, MoU nyan ka bubar, walaupun hana dibubarkan oleh awaknyan, tapi taanggab ka bubar. Nyan wajéb sampaikan. Saboh teuk beuntuk sistem neugara di peungasingan. Dua boh hai nyoe ilée. Nyoe dua boh hai. Nyoe meusaboh keudroe. Meunyoe nyoe kana dua boh, nyan meutamong u bansa Aceh. Nyan ban karakter bansa lôn. Hah? Bék jak meusom-som, bék jak meusom-som mi. Ha, hai tem bansa. Ha, jadi meunyoe peureulée peujuangan nyoe lanjut, dua boh hai nyoe harôh segera lakukan oleh peumimpin rayeuk. Nyoe lôn ulang yoh teuk. Peue? Sampaikan, tinggaikan sambung jaroe Indonesia khusus beuh, keu ureuëng-ureuëng nyang ka baiat. Lôn keu ureuëng rakyat lôn kheun. Memang nyan dari awai ka Indonesia. Hanjeuet lôn kheun, bèk neuyue kheun mantong, keu droeneuh nyang jeuet neukheun. Lôn hanjeuet lôn kheun. Arti jih ureuëng-ureuëng nyang ka baiat, toh ureuëng nyang ka baiat, Panglima GAM. Ha? Setingkat panglima nyan, baik sagoe, wilayah, nyan ka geubaiat. Ataupun peutinggi-peutinggi ka geubaiat. Ha, mungken geutanyoe nyoe hana tabaiat lagèe awaknyan baiat. Ha, tapi geutanyoe taikot baiat nyan, nyan ban seutia terhadap baiat nyan. Tapi awaknyan nyang dibaiat, nyang dimeusumpah, uroe nyoe ka dimeulanggeh pada sumpah nyan. Ha, maka sampaikan, meunan cit Teungku Bakhtiar Abdullah sampaikan bahwa uroe nyoe ingin melanjutkan perjuangan Seunabong Wali. Bèk na hal-hal pikiran ho laén. Bèk na. Bèk jak peukong lom partai, bèk jak peukong lom MoU. Ha, nyoe bèk sampai teujadi. Maka sampaikan, seumoga aneuk bansa bri deungoe. Uroe nyoe ka canggih. Lewat Zoom, lewat YouTube, lewat lagèe-lagèe nyoe. Peugah beutrang. Ha? Nyoe seharusnya kon lôn nyang sampaikan. Ureuëng-ureuëng droeneuh. Nyoe kon lôn nyang sampai. Panglima-panglima bawah wilayah. Kali sampaikan. Ha, nyoe tasampaikan ramé-ramé tu. U mandum tasampaikan, seumoga beuteupeue lé pengkhianat, nyoe mandum aneuk bansa Aceh uroe ka beusatu. Ka saban penyampaian. Nyang saboh. Nyang keudua, bentuk segera sistem negara nyang ka neupeugah nyan na Majlis Raid GAM di Sweden. Nyoe kon haba lôn droeneuh peugah, ka lheueh neubentuk. Inoe lheueh neubentuk, kumpôi aneuk bansa nyang kira-kira ilèe nyang jeuet padub droe mantong, Menhan, juru bicara, Menteri Keuangan, nyoe untuk jak jok peurintah untuk sita harta peuti si Malik, sita harta peuti Muzakir Manaf, sita harta Abu Radak, sita harta nyan panglima-panglima nyan. Bèk lé seubut mandum, sép lhèe droe lôn seubut. Laén seubut droeneuh. Kon jeuet neutuléh. Bèk bak lôn mandum. Peugah lé nyoe, peugah lé jéh. Ha, nyoe nyang peureulèe lôn seugar. Kru seumangat, kasih. Ka lôn tamah 15 menit. Untuk lôn tôb. Lôn tôb nyoe, wahai bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya. Dalam umu lôn 56 thôn nyoe, lôn peusan keu droeneuh mandum. Bèk lé neutem saba udép dalam udép keulamiatan. Bèk lé neutem, bèk lé neusaba udép di dalam kondisi geutanyoe hana maruah dan martabat. Nyoe bèk lé neutem. Beudôh bansa lôn. Uroe nyoe, wahai bansa lôn, beuneuteungoh paham. Uroe nyoe nyang salah na keuh si Malik. Bèk na peusalah ureuëng-ureuëng laén, nyoe akan prek krok lom. Nyan dua boh hai. Tinggai tabaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Nyoe taseurahkan bak Allah keutika na syeuruga-syeuruga di antara aneuk tanyoe. Baik lôn maupun droeneuh mantong, tapeugadôh uroe nyoe keusyeurugaan-syeurugaan deungon bansa. Nyoe harôh neupeupaham. Bèk abéh watèe sabe meudawa-dawi, dawa-dawi, dawa-dawi. Harôh teugas uroe nyoe. Lôn ka lheueh lôn sampaikan dari umu lôn 12 thôn sampoe uroe nyoe umu lôn 56 thôn, gohlom na meucaroh ngon huköm-huköm nyan jak pajoh gaji, jeuet keu ini, jeuet keu itu, sampoe detik nyoe. Nyoe lam ulang thôn atawa lam uroe tanggai lahé lôn, tanggai 24 buleuen 12 1965. Nyan uroe lahé lôn, nyan thôn lahé lôn. Nyoe kon lé aneuk miet, nyoe ureuëng nyang jeuet neukheun Abu Syik ureuëng droe. Syedara-syedara lôn, bak ujong 12 jaroe ateueh ulée. Apapun lôn manusia, keutika hana saban pikeran droe, hana lagée keuinginan droe, berarti nyan lôn keuteubatasan lôn. Mungken lôn nyoe adalah ruang geurak lôn nyang leubeh seumpit. Nyoe harôh neupeupaham. Maka keutika nyang kureueng lôn peugah, neupeugah lé droe nyang jeuet neupeugah. Keutika na nyang salah lôn peugah, neupeubeutôi. Nyang lôn peugah nyan neupeubeutôi. Kon neuceula. Kon neufitnah lôn. Nyoe nyang harôh neupaham oleh dan mandum geutanyoe. Ingat, para syuhada ka geukeureubeuen droe, geukeureubeuen nyawöng, geukeureubeuen keuluwarga, geukeureubeuen hareuta, geukeureubeuen keupeuntengan deumi bansa. Nyoe ingat. Tinggai aneuk yatim. Tinggai janda. Tinggai pasukan-pasukan geuh uroe nyoe hana iboh yum lé oleh peureté nyang cok MoU Helsinki. Seandai jih para syuhada na nyang mantong tinggai, lagée Ishak Daud almarhum, Ahmad Kandang, mungkin han akan na pembiaran lagée nyoe. Tapi pakon kemudian geutanyoe han ék tabeudôh? Karena memang MoU Helsinki nyoe adalah sangat bahaya, leubeh bahaya daripada senjata pemusnah massal. Nyan ka lôn peugah. Maka mari geutanyoe meudoa lagée jeuet droe teuh. Takeunang para syuhada, mandum nyang teuingat-teuingat, dan tajamak mandum. Seumoga para syuhada beugeuteumpatkan lé Allah Taala dalam syeuruga Jannatul dan beumeuikot geutanyoe mandum di dalam peujuangan lillahi taala, karena dari fi sabilillah nyoe beujeuet talakukan nyoe, karena nyoe adalah peujuangan suci adalah karena Allah dan berdasarkan tuntunan Rasulullah. Nyoe keuh AM. Jroh, nyoe lôn tamong, na ureuëng tamong, aci lôn cok ilée soe. Lôn lakée meu'ah Teungku meutuah kon han lôn cok, karena lôn ka lôn tôb. Untuk uroe laén, jeuet tasambong lom. Jadi, bék neumeuseudiek até, lôn cok siat, jeuet. Untuk sebagai penutup. Sebagai penutup lôn cok siat, Pena Munzir Munzir. Nyan ka lôn tambah, nyoe hana, segera lôn tôb. Jadi, kru seumangat, sigoe teuk saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum hana keucuali. Baik nyang tinggai di dalam nanggroe, di luwa nanggroe, Asia Tenggara, Eropa, Amerika, Australia, Jepang, mandum pat droe mantong tinggai. Saleuem, saleuem peumulia lôn keu droeneuh. Keutika na di antara droe